Ахәылԥазы артуаа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит ишьаҵас, ҩызаҵас ирывагылаз, зыԥсадгьыл ахь иаазхьааз апатриот ду Џьон Смыр. Ҳаԥсуаразы, ҳмилаҭ аиқәырхаразы, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы акыр аџьабаа збахьаз, изаамҭанымкәа зыдунеи зыԥсахыз, иқәнаго ажәа лыԥшаахқәа рҳәара сақәымшәар ҳәа сшәоит ҳәа азгәеиҭеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Зқьыла ауааԥсыра ахьыҟаз, ажәҩан ирҭоз, аԥсшәа ззымдыруазгьы иҟалон уҩыза, аԥсшәа ззымдыруаз ҳәынҭқарратә бызшәала, ихатә бызшәала данцәажәозгьы, аха рлакҭа уҭаԥшны ирыдубалон шеилыркаауаз, егьараангьы рылаӷырӡгьы аауа избахьан. Гәыла-ԥсыла аԥсуа ҭоурых иазыҟаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭақәа рзы уахгьы-ҽынгьы имыцәоз, атыл иацхраауаз дыруаӡәкын Џьон Смыр. Иқәра шдумызгьы, ҭоурыхла, цәажәарала зегь рыла еиҿкааз, зыхьӡ наго ауаа рыхцәажәара анаҭаххалак, зегь раԥхьа зыхьӡ рҳәоз иара иакәын. Џьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет данҭаз инаркны ҳаибадыруан. Убасҟан амилаҭтә қәԥарақәа иҟаз дахьрылахәымз акгьы ыҟаӡамызт. Иара ибжьы ҿаца, иуаҩра, иаԥсуара, иажәа еснагь ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Иҟаиҵоз иарбан усзаалак аҵыхәтәанӡа инеигӡон. Џьон Смыр иԥсы ахьынӡаҭаз инапы злакыз даара ирацәан, иара аҭоурыхтә нҵамҭақәа еизигон, дравторуп имаҷымкәа аочеркқәеи астатиақәеи, аҭоурыхтә фотосахьақәа реиқәыршәара даҿын, хықәкысгьы иман ҳџьынџьуаа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхои Аԥсны атәылауааи еижәлантәқәоу жәла-жәлала еиҿырԥшны проектк аҳасабала аҭыжьра, аха игәыхәтәы дахьымӡеит. Џьон дахьыҟазаалакгьы, амҩаноума, аусураҿоума, сасроума, иахьакәзаалакгьы, Аԥсны еиԥш, Нхыҵ Кавказ аума, еснагь иаԥсуара ҳаракны, бираҟҵас, ҭарчеиҵас абас ишьҭыхны икын, уи даараӡа даманшәаланы аныҟәгашьа дақәшәон, избанзар, уи ала дааӡан. Сара сзы Џьон иааигәара аҟазаара, Џьон иҩызара, Џьон ииашьара иснаҭаз даара ирацәоуп. Ари академик исзаҩызан. Шықәсык аԥхьа ԥхын гәымза 8 рзы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ацәыӡ ду аиуит. Иԥсҭазаара далҵт аилак афонд анапхгаҩы Џьон Смыр. Уи иԥсҭазаара иалҵра хьаауп иҩызцәа, иқәлацәа ракәымкәа, ауаажәлар рзгьы. Аха ауаҩы илахь иану ала дымҩасуеит рҳәоит аԥсуаа рҿы. Заҟа ибзиаз, Џьон Смыр ҳара дҳалатәаны, иара ииубилеи аназгәаҳҭо амш абас, иахьа абра ажәа ссирқәа, ажәа ԥхақәа ишәҳәаз, иара ихаҭа иаҳазҭгьы, игәы ҭнагазҭгьы, иара иԥсы ҭазҭгьы, иара ихымҩаԥгашьа зеиԥшраз ала, аиубилеигьы амҩаԥгара азин ҳаиҭаӡомызт, уи дыхӡырымган, аха ажәа бзиа, ажәа ҟәанда, ауаҩы иԥсы анҭоу ианиаҳауа, заҟа инасыԥузеи, иҟаимҵашагьы инарҟаҵоит. Зыԥсадгьыл мчымхарала иқәымҵарада ԥсыхәа змоуз, атәым џьара иагаз, зтәылахь изымхынҳәӡакәа, иԥсы зыргәаларшәара зегь реиҳа еиҳау баҟоуп ҳәа есымша иажәа иалан Џьон Смыр. Ҳаиҳабацәа, аԥсуа жәлар мыӡындаз ҳәа зхагьы ықәызххьоу, шәааԥсара ишәықәхеит, сырхаҵгылоит ҳаҭырла. Ҳаиҵбацәа, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, зегьы шәгәыдҳкылоит. Агәалашәаратә хәылԥазы ахыркәшамҭаз Џьон Смыр иҭаацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит аусмҩаԥгатә еиҿызкааз реиԥш зхы алазырхәызгьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.